Уӕрӕсейы генералон прокуроры хӕдивӕг Дмитрий Демешин кусджыты базонгӕ кодта Цӕгат Ирыстоны ног прокуроримӕ. Уый сси юстицийы ӕртыккӕгӕм къласы паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Александр Морозов. Ахӕм уынаффӕ ӕрӕджы бафыста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Дмитрий Демешин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ног разамонӕджы размӕ лӕууы стыр хӕс. Йӕ куысты сӕйраг нысан республикӕйы цӕрджыты ӕууӕнкдзинад прокуратурӕйы куыстыл фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Кадджын мадзалы архайдтой республикӕйы разамынд ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕйы ног разамонӕгӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уый куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй прокуроры размӕ цы хӕстӕ ӕвӕрд ис, уыдоныл хъӕуы иумӕйагӕй бацархайын. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Александр Морозов райгуырд 1975 азы, каст фӕци Ульяновскы паддзахадон университет юриспруденци. 1990 азы райдыдта службӕ кӕнын Ульяновскы области прокуратурӕйы. 2014 азы та йӕ снысан кодтой Пензенскы области прокуратурӕйы хӕдивӕгӕй. Александр Морозов хорзӕхджынгонд у «За безупречную службу», зӕгъгӕ, ӕмӕ Уӕрӕсейы прокуратурӕйы сгуыхт кусӕджы хӕрзиуджытӕй. Цӕгат Ирыстоны прокуроры бынат Александр Морозов ахсдзӕн фондз азы. Раздӕр уыцы бынаты куыста Владимир Векшин, сентябры йӕ куыстӕй суӕгъд кодтой. Без качественной работы органов прокуратуры, конечно же, руководство республики не может решать те вопросы, которые перед нами ставит президент страны. Это прежде всего улучшение качества жизни наших граждан. Я надеюсь, что с назначением Александра Анатольевича в должность мы выстроим совместную работу так, чтобы решать все эти задачи.